Joo, sõbrad! Tšau! Kert ja Elona siin. Ja praegu maikuu lõpp ja siin näitab iga päev 24-30 kraadi sooja. Laus päike. Ja noh, mõtlesime siis, et lähme Pärnusse, kuhu mujale. Lähme, teeme väiksed rannatiirud, lähme sööme midagi head ja jääme ööseks. Aga praegu oleme Elvas ja lähme pesema auto puhtaks. Et noh, Ilants, mis pugid? Tupla. No nii, puhumis reid vist. Tere. Enne Pärnu minekut mulle mingi pakk tuld. Auto on ilus puhas. Mingi jope tellisin kuskilt. No nii, 50 kilometrit veel Pärnu on jäänud. Ja siin on üks tankle ja vaadake seda. Kevatorm sai läbi või? Ja siin on liitlas väed oma tankidega. Päris äge. Hey, good morning. No nii, sõbrad. Jõudsime Pärnu kohale. Lähme käime poest läbi, ostame mingi vett ja midagi ja vaatame edasi. No nii, sõbrad. Täna pole midagi söönud. Kõht on tühi. Ja kuna ei viitsinud kesklinna minna midagi otsima, siis läksime lihtsamat teed pidi ja tulime Hesburgesse. Midagi suurt ei võtnud, teeme väiksed purksid. No nii, sõbrad, jõudsime siia mini loomaaia juurde. Lähme vaatame siis, mis siin väikeses putkas on võimalik. Ei kujuta, et killukene maja. 7 euri pinna. Ja siiski õnnestub teil midagi taha siin sees. Tarantlid. Aga noh, ma ei tea sealt Elvakandist inimesed, et ma igaksuks näitan, et noh, et vaata, ma ei tea, mõned inimesed ei ole kanamuna näinud. On kanamuna? Kanamuna ei ole. Ei ole kanamuna. Teid on nagu raske petta ilmselt siis, jah. Ämbliku muna on võib-olla niisugune. Krokodilmuna. Vaata, kanamuna on, eks ole, siit näed, siit on niimoodi ümaram. Teise kujukaupis, eks ole? Siit, nii. Ja kukemuna jällegi, siit on paremalt poolt ümaram, eks ole? Ma ei tea. Kanamuna on vasakult. Kukel ei ole muna, kura üritab petta see. Kanamuna on vasakult poolt ümaram, kukemuna on paremalt poolt. Noogutad kaasa kuulele, kui saate mõtlema. Kõike tuleb tõenevalt. See järelikult on krokodilmuna. Puu püütan. Nii rohelised, et jungise pane tähele, kui nad seal puu peal on püsid. Nii ilus. Vaata tule sama. See on küll ilus. Jah, Frida, tere! Mis sa värised? See on täpselt sellise, nagu kerasid krof. Kerasid? Jah, vaata, naudib. Jah, ta võib nõu alt kesugada, ta ei tõesti midagi. Ongi nagu kivi. Ajatame meeldis. Jumala, äge! Jah. Frida, joo. Nagu magab, vaat. Dinosaur. Dinosaur. Kõva. Prevet. Taksid endale kõrvud. Nii kore. Hei. Teine.
Vaata nagu kuradi sarved on pea peal. Silmade juures seal. Aga meie maja kõige ohtlikum koht on see. Miks? Hammustavad kõige rohkem. Vaata siia pistate näpu ja saategi hammustada. See on täiesti lihtsalt. Ma vaata, see on sellise tugeva paksu kaelaga tegema. Võtavad õhku, vaata vahepeal. Noh, sa oled seda kätke kaamutatud kussi saab. Ilona mängib siin madudega. Nii mõnus nähk. On. Noh, siin on nagu ta täitsa suurem. Näeb välja. Jah, pane nagu. No selline madu, siis ei ole kedagi hammustanud või üldse ei hammustagi või? Siin üks sõkkine vaatepais sai mingi sutsule aasta tagasi viimati hammustada. Aga ta vehkis seda käega nina väest. Ta on nagu väiksed nõelad, aga nambad. Ei hullu midagi. Taad. Vaata lähedalt ta suud, tal on nagu mingi kihvad seal. Ma ei tea, kas... Jah, mis ta jääb jääb? Aga noh... Ei, aga ma noh... Noh, Ilona, kuidas meeldis? Lahe. Väike, aga lahe. Väikse loomaaia kohta, väga äge, mulle ka meeldis, et siia tasub tulla, väga, väga soovitan. Mees rääks väga ägedat tuttu ja tegi nalja palju ja lasi igast asju käes hoida. Just ei tea, mida uskud. Jah, et ühesõnaga siia võite tulla, aga nüüd vaatame, mis me edasi teeme, et väljas on ikkagi jõhkralt palo. No nii, sõbrad, panime auto. Tervise spa parklasse, pool tundi on lubatud nendele, kes pole kliendid. Loodame, et autot ei viida ära. Lähme käime muuli peal ära. Viimati siin muuli peal käisime, siis ma ei tea, see oli ikka mingi 3-4 aastat tagasi. Et lähme vaatame, hüppame, kargame. Näitame teile ka, kes pole veel käinud. Tegelikult on juba palju kõnnitud, ütleme nii. Ei ole. Selle... puusilla või purde või mis iga. See sai nüüd ära kõnnitud, nüüd on veits liivast teed. Ja siis hakkab muuline, et kivitee hakkab pihta, aga selline kuumus on siin täitsa pael. Pael. Ma mõtlesin, et ma võtan särgi ära, aga ma ei taha. Kõrben ära. Pärast rannas panen väikse kreemi ja siis on teine asi. No nii, oleme kivitee peal ja päris, päris pikk maa on sinna lõppu. Aga noh, tasa visi lähme ja Ilona võttis ka sandaletid jalast ära ja palli jalu siin. Noh, kud on? Osad on teravad. On jah, tasak kesi, et ei kukku. Sõidame siis. No nii, sõbrad. Oleme kuskil poole peal. Ja nüüd mul tuli meelde, et alles eelmine aasta me käisime Ilona pere ja sugulaste ja värkidega siin Pärnumaal trippimas. Ja käisime seal teise muuli peale, aga ma ei mäletanud, kus see muul oli. Aga vaat nüüd tuli meelde, kui ma ühte asja nägin. See põhimuul, kus me praegu oleme, noh, oleme siin. Aga see teine ongi see vana muul või see teine muul. Seal on selline vaatetorn, seal tegime pilte ja vaatasime, et alles eelmine aasta käisime seal. Aga see on pikem, et lähme lõppu, vaatame. Mõnus tuul on küll siin, mere peal juba. Väga huvitav. Paresel oli suur kalasuus, aga ma ei teanud, ausõna, et varesid söövad kalu. Mis asja? Siin oli toonekured enne kivide peal.
et mis ma teile veel öelda tahtsin, et kui siia muulile tulete, siis parem on, kui te tulete tossudega või tuletegi, ma ei tea, palli jalu, sest plätud ja sandalütid ja asjad, et need võivad natuke ohtlikud olla. Et, ja vihmas ilmaga või no, kui on väga suur tuul, et on pritsinud vetsja kivide peale. Et see on ka väga ohtlik, väga libedaks läheb need kivid. Aga mis on kõige ohtlikum asja siin nende kivide peal. Linnusitt. Puhas ehtne linnusitt. Nad panevad selliseid lärakas ja need on väga libedad. Ja siin on väga palju inimesi kukkunud ja tihti peale suvelika siin on kivid, väga paljud kivid on verised. Et hästi ettevaatlikult. Peate vaatama, kuhu astute. Ja mina jõudsin kohale. Ütlen ausalt, et selle muuli peal, kui mina viimati käisin, oli siin selline kõrge kivi või selline plate või ma ei mäleta. Ühastas sinna üles sai ronida. Aga nagu näha, nüüd on see ära võetud ja ma ei tea. Kohe värsti läheme väikest võtma randa. Me tulime nagu kivi jaavar rahulikult niimoodi. Poole tonniga. Vaadake neid vetikaid. Täna on mõnus, täna on tuul. Kui tuul poleks olnud, siis oleks päris karm. See on nagu väike plintses. Istus kivi peal. Pakkusin Ilonale, et lähme Pärnu vaata. Oh. Et lähme võtame spa hotelli, ma vaatsin. Hea hind, värgid, särgid vaata. Ja siis ütles, et mis me sinna spaasse ikka lähme. Et lähme ikka mere äärde, võtame päikest ja vaata. Värki, särki. Et võtsin tavai siis. Ja siis ei viitsin telgiga tulla siia Pärnu mere äärde. Siis bronnisin hosteli. Hostel on odav, et nagu nii, kui me seal ainult ööbime, et siis ju päris neigastas. Võtsime hosteli, see on siin samas Viking spa kõrval, on hostel, kohe kõrval, jah. Et Viking spa oleks olnud seal 100 midagi euri, aga see tolle koha saime 39. Päris palju raha jääb üle esiteks ja teiseks oma käimised saame samamoodi ära teha. Mis puutub sellest spaas siis? Me siin paar suve tagasi Ilonaga, võtsin Ilona kaasa ja tulime nädalaks Pärnusse. Ja mis me tegime siin oli see, et me katsetasime Pärnu spaasi. Ma küll ei teinud sellest tookord videot, aga me olime 7 päeva ja me käisime kokku 7 erinevas spa hotellis koos ööbimisega nagu. Võtsime enamus kohtades olid kõige kallimad toad ja kahes vist oli ära broneeritud. No igastas üli kõvali. Ja meie lemmik spaaks kujunes ikkagi Viking spa. Miks? Spa ise oli väga mõnus, väga ilus tollel ajal. Ma ei tea, kuidas praegu hooldatud on. Pole käinud juba, ammu. Aga tuha saime täpselt hästi kõrgele. Et meil oli suur voodi. See oli kesksuvel. Kliima tuba oli mõnusalt jahe. Rõdu, vaade otse valli käärule. Või valli kaar või mis iganes. Ja super vaade. Super, kõik oli mõnus ja spa oli mõnus ja söögid olid mõnused, kõik oli väga tiim. Ja selle spaaga jäime nagu retsilt rahule. Kuidugi me käisime seal mere ääres nii paljudes teistes spaades ka, et kurta ei saa, iga pold. Üks spa oli hästi vastik, haises ja mingi uudne, aga ma ei mäleta enam nime. Aga Viking spa alati, kes Pärnusse tuleb, võib sinna vabalt minna, ta oli ikka väga mõnus. Ja käisime too hetk veel seal. Me tegime siin palju asju. Me käisime samamoodi muulil ja käisime ATV Safaril.
Pärnust natuke väljas, kuskil oli seal mingi kahekesi läksime. Vihm hakkas sadama, saime kile jopeid ja värgid, aga maru äge oli ikka, üli ka. Et selliste punaste ATV-dega kindlasti netist leiate, kes tahab, kellele huvi pakub siin Pärnu lähedal. Sa võid ju pildi ka juurde panna meist. No kui ma leian üles, et päris äge oli, et tal on päris palju ATV-s, et saab gruppidega ka minna. Isegi mitme tunniseid sellised pikemaid sellised väga ägedad rajad. Üli ka. Otsa esined ilgu. Jõudsime tagasi siia spa juurde. Üks hea asi. Auto on alles. Ei ole ära viidud. Aga nüüd on teine asi. Kas trahv on peal? Seda ei tea. Eks kohe vaatama. Trahv ei ole. Üli kõva. Äike päike. Meri, värgid, särgid. On küll nagu suvi juba. No nii, sõbrad. Mingi tunnik on juba päikest võetud. Päris palju inimesi on tegelikult. Arvestades seda, et suvi pole veel käes. Aga noh, nädala vahetus. Üli mõnus ilm, ma ei tea. Kas on siit näha juba, aga Ilona nägu on tuli punane. Ma ei tea, et mul on ka päris punane juba. Pole väga oldki. No. See on see kevad päike vaata ja siis see suur ranna meretuul ka vaata. See tunne, kuigi tegelikult kõrved päris kiiresti ära. Aga ma arvan, et kohe lähen teen sulpsti, lähen kastan sisse ja vaatan, kuda see merevesi praegu on. Rausselt jää külmaga, noh. Eks vaatame. No nii, sõbrad. Kalda selline vanni vesi. Ilona ei viitsin veel tulla. Saab päikest, et... Mõnus ikka, et sai tuldud nädalavahestus ja Pärnu, et kurad jääd ilma. Väga mõnus, ma ei tea. Siia ma olen kõik äge olnud. Kõht on vees, ütleme nii, et tegelikult, ma ei tea, kuidas see võimalik on, aga siin meres, mida iganes, siin on nagu kaks korda soojem, kui oli nädal tagasi Pangodi järves. Aga kastame korra sisse. Okei, see oli küll mõnus ja ootav. Ei olnudki nii, nagu ma arvasin. Täitsa mõnus. Fuck yeah, no suvi tuleb kurad küll, see külm niiska tallu oli ikka õudus. Oi jah, kurad. Varsti koppe ja silmad on nii lämm, et kuskil käi ei saa igal pool tilgud, kurad. No jah, mis seal ikka? Noh, ei läinud. Väike sips. Sips, chips. Noh. Teamworki. You can do it. Päris mõnul. Nii, sõbrad, saime võtmed kõtte. Ja hostel, ühine köök. Esi on joodav, nõud, klaasid, kõik on olemas. Liit on, kõik võib kasutada, kõik on timm. Et 39 eurost, mida muud tahta. Saime kõige kõrgema selle toa ka, kõige kõrgemal maja ka. Ei tea, kolmas korrus või neljas ei saa kõrgema nii kõrgema. WC ja tussiruum. Noh, koristaja käib iga päeva. Otseselt ma ei ütleks küll, et ta haiseb. Ei haise üldse. Lihtsalt hostel nagu hostel, diivan telekas, tasuta wifi. Et ma üldiselt hostelitest kujutan midagi hullemat ette. Et täitsa normaalne. No nii, võtsime siit nurga poest
ongi põhimõtteliselt, et Viiking Spa on kohe siin. Tuolt sinine seal. Ja meie hostel on kohe siin nurga peal. Et võtsime siit nurga peal, oli väike kiosk, võtsime väikse külma spraidi. Ja lähme vaatame nüüd sinna kesklinna poole või sinna poole. Kered on päris eledad, tahaks midagi süüa. Vana hea Pärnu, mõnus selline. Suvituslinn. Somme on kõik kohe täis. Bussid toovad. Nende jaoks on kõik nii odav. Sealt saab paadiga sõitma minna ka. 15 euri inimene. 30 euri pere. Kaks inimest pluss laps siis. Tund aega sõit ja ma ei tea. Normaalne. Saad väikse loengut vaatama minna. Ega meie nüüd ei tea, kuhu sööma minna. Stefanisse ei viitsi minna, see on nii palju käidud. Stefani pizza. Ega see Pärnu kesklinn või see pea täna või mis iganes. Ega see on päris äge selline vanaaegne. Ei ole üldse paha. Massaas. Värgid särgi. Et siin normaalne. Ammu pole käinud, siis on ikka äge vaadata. Vaadake seda inglit siin. Iga nurga peal on baarid ja karaoke baarid ja klubid ja Kiina massaasid ja värgid särgid. No nii, sõbrad, tulime Gruusia restorani. Vaatame, mis me siit saame. Pole kunagi käinud. Ja võtsime sama teine, et mõlemad. 17 euri praad. Ja võtsime mingi kruus ja limonaadid ka. Või mina võtsin täna. Ja no vaatame. Päikse käes ei kannata üldse kõndida näiteks. Et nii on. Et Silano Luinamarjama, mina sain sellise limonaadi. Proovime. No nii, sõbrad, vaadake seda. See näeb küll üli kõva välja. Armeenia oli see või Gruusia? Ma ei mäleta, ausalt. Ütleme nii, et mina ei olnud ammu nii head sööki saanud. Ausõna. Mulle nii meeldis. Üli kõva. Et šampiljonid koorega astmes, granaatõuna tüüki, praekartul meeste lemmik. Armeenia, jah, Armeenia. Armeenia saas lõkk. Igast, ma ei tea, paprika, chillid, värgid, mis seal kõik. Mulle nii meeldis. Värskilt küpsetatud sai anti kaasa. Et jah, väga timm. Ei lõnd selle vist väga meeldine. Seal mõtlen, mis ei meeldi. Seal oli see koste, mis tegi selle maitsa imelik. Ürtsika sinu jaoks? Jah, imelik. Jah, et ega ei saa vaielda, et maitsed on erinevad. Selle vastu ei saa. Aga jah, mina ei nii rahul. Väga hea oli. No nii, sõbra. Pärnu elab. Kõik toidukohad on pungil inimestest. Parkides ka istuvad puud all, teevad napsu ja räägivad juttu ja rannad on täis. Et inimesi on. Väike pargikena. Suvel on siin kõik paksult roose täis see sein, hästi ilus. Üks aasta nägime hästi ilus oli. Mingid tulbid on siin. Nüüd on siin kuuma saandest, pole ka astetud värkist särk. Aga näe, roosipõõsad juba lehed kõik rohelised ja varsti tulevad roosid välja. Kõud on täis, aga ei oskagi midagi teha. Käime duši all ära. Lööme ennast värskeks.
No nii, sõbrad. Ilona läksid rinnakad katki. Või noh, ujukad tähendab. Ujukad, noh. Klõkas läks tagant katki ja ta ei viitsinud. Ta ei tahtnud ka. Ta läks tuši alla ja siis puhkab ja pikutab. Aga ma mõtlesin, et ma olen tiksun tunnike kaks siis spaas. Ujun jahedas vees. Keha on nii kuum, et siin samas kõrval. Miks mitte, noh. Lähme, teeme väiksed ujumistiirud ja näitan teile ka siis, kuidas see spa on. Saunas võtate leili, siis tulete siia. Ma leili ei võtnud, ma käisin auru saunas. Mõnulesin natuke seal. Tõitsab paer. Jumal äge. Ma olen võtan leili ja siis tulen siia tagasi. Päris külm. Siin on ikka jõhkrat külm tegelikult. Ei ole kadaka viilud, ainult terved kadaka puud, noh. Oksad, jämedad puud. On seintaks ja laeks pandud, mõnus õht selline. Mõnus katuse terass, saate päikest võtta siin. Iglu saune, lähme proovime ära. Päikeselooja. Ilus päikeselooja, oranss, aga ma ei tea, kaamera ei võta millegi pärast nii kaugel. Või peal sillerdab kõik oranss, üli kaa. Ma ei tea, miks ta ei võta tavast, ma võtan ka. Nüüd on mõlemal üli mõnus värski olla. Keesime spaas, või noh, mina keesin. Ilana käis pesus, puhkas. Mõtlesime, et tuun välja, jalutama veid. Mõnus ohtu. Kõik pingid värgid on inimesi täis. Kahju. Küll leiame ka midagi. See paet ka just tuleb, mis teeb neid päikseloojangu sõita. Tuleb sealt tagasi. Läheme tuppa ära, viskame pikali. Ei oska midagi teha. Läheme rahulikult. Sääsed ammustasid. Jah, palju sääski oli. Puresid meid. Aga palju rahvast oli seal rannas ikka. Noh, aga läheme viskame tänaseks pikali ära. Ma arvan, homme näeme. Tavai. No tere hommikus, sõbrad. Kell on 8 hommikul ja magasime päris hästi. Vähemalt mina magasin küll üli hästi, ma ei tea kuidas, aga võibolla olime lihtsalt nii väsinud. Ilona, kuidas sa magasid? Normaalselt. Siis on väga hästi. Mõned toimingud on vaja jälle teha. Thank you.
et teeme mõned toimingud ära, ma ei tea, peseme hambad ja... Ja siis ma arvan, lähme jälle randa, sest noh, ei saa ju raisku lasta. Et lähme sööme kuskil, lähme randa ja vaatame. Aga noh, praegu siis ta vaidu. Küll on mõnus, kui rand on tühi. Plätud on jalas, täiega pala. Kõhud on tühjad, kõik kohad on kinni, vaata. Hosteli probleem. Poodi me ei jõudnud eile ja hommikus võiks pakuta. Et me ootame, kuna siin need rannabaari need lahti tehakse, siis saa sealt süüa võtta ja jäätist. Päevitame ja ujume täna jälle. Me vaatame seal taga, ma arvan, ilusat purskaevad. Äkki purskaev värgis, saate siin jahutada, et ei pea merri ronima. No nii, sõbrad, võtsime väiksed lägaburgerid. Et, noh, ma ei tea, kastet väga tegelikult ei ole, aga salatit on küll sellest topelt. No. Et, paneme purksid peeneks ja varstile mujuma ka. No nii. Meie mõnus nädalavahetus hakkab lõppema. Et töösõnaga, ülikõva. Väike selline puhkus oli Pärnus. Ja loodan, et teile ka miskit meeldis või saite ideid, mida siin suvel teha. Et eks siin ole palju muudki veel teha, muusema värki särki, aga kõik ei jõua korra. Meil oli väga mõnus, ülitore. Ja siin meie video lõpeb. Töösõnaga, tšau ja näeme juba järgmises videos.